Bize dil çıkardan bebe. Hello. Sen doktoruna değil mi çıkardırsan? Sen de oradan çık. İyi baktım ben seninle danışırım çok oğlum. Uş seni okupan. Bir şekil olsaydı burada ne diyerdim Melia? Şekiller yazsın. O şekiller bu momente ne diyerdi? Bildim. Senin de bebişin bize böyle bir şov gösterdi. Gördün mü? Uş.